nieboszczy. Wiecie, są takie cufale na tym świecie i że się u nich ani filozofom nie śniło, a taki jak ja człowiek, tak poprawdzie blan nie miarkuje, jeśli to wszystko jest naisto, albo to ino w to się szykownie by pokopił. Ja ci pewnikiem kajsik to usłyszał, albo można i w jakim Zeitungu przeczytał i Derowski to sam by na rządził ginał tak, jak to jest od Karlusa spamiętał. A było to kajsik samunos tak, i że familia richtowała się do pogrzebu jednego Karlusa, Fyrnioka który się na śmierć zaczas na po festelnej gorzole na Junaku, na takim ci szumnym polskim motorcyklu, co go kejsik samunos wszystkie Karlusy mieli rady. Mianowali go tego Karlusa Bercik od Majzliny, a miał ci się hnetki żyli. Kiedy już wszystko było narychtowane do pogrzebu, przyjechał po niego szykowny Leichenwagen, do którego byli zaprzymnięte 2 czarne konie ze fejderpuszami na głowach, było ci tych 4 Leichenträgerów oblecony jak przynolezy na czarno, a na koźle siedział paradnie kuczer, naprany jak beluwa. Wreszcie opaternie rań do tej karyty, do tego Leichenwagena ta truła za tym naszym zakatrupionym Bercikiem, kuczer prasnął ze biciska i te konie poszli. Przejechali ta jedna sztreka, druga sztreka, trzecia, furmun ścioprany oby niebieskie stworzenie jakiego dał i kajsik na bigongu, na skręcie ta truchła ze Bercikiem wyfurgła z tego Leichenwagena, rozpraskła ci je na same koński. Leichenwagen pojechał, a Bercik został leżeć na farbanie. Za winkla wyjechał na pełnym gazie jakiś moderny auto, przejechał po tym umżytym Berciku, szofer zahaltował, było nażgany jak Messerschmitt z auta, uwidział, że przejechał hopa na drodze, wiela nie medikował, no ruknął go i wciepł się go do GPK i wartko pojechał przecie. Wjechał do Grywnego Lasa i tam ci tego nieboszczyka świetniątego pociebna cesta. Już dobrze na odwieczerz jechał teryndy ze targu jeden pampuń baloniokiem. Furu, kierunku kuczerowo nadrzystany jak bombowiec pampuń i no tąpło, hop się skapnął, że coś ich mu się wmetlało pod koła, ślot ze fury, kuknął, podziwo się ujrzał przejechanego nieboszczyka. Wiela nie miarkował, wciep go na ten swój baloniok i pojechał dalszy. Pomaluśku tak ci kwansko się bez ten las, a że tak po paru minutkach dojechał do ogrodzeni kasarni. Prrr, zasztopował konia, opaternie ślot ze fury, wziął ze zwłoki na puchę, zaniósł pod te ogrodzeni i przeciep bez nie tego naszego nieszczęsnego Bercika. Bercik leciał ci na trownią we kasarni, tam waha miał młody wojok, kiedy inno usłyszał, że coś ich śladuje, anlejgował tego kałacha, wycylował tego hopa na swoja giwera i cołko seryja w niego wepruł. I skorzy podlos bliżej kuknął ujrzał zastrzelonego hopa, a był ci też naprany jak nasz wojok na odwagu. Kiedy się ino kapnął i że dopiero co zapukał ze giwery istnego, kiedy się dostał do kasarni, dźwignął ci go i przecie był zaś na drugo zajta tego ogrodzenia. Tak ci go nieszczęście przeciep, że Bercik leciał ginał pod koła motorcykla, na którym jechał jeden Karlus ścioprany, łobelany, jak nieboskie stworzeni. Ale hop się nafurgał, a że nafurgał, Modziok sztopnął ślos z tego motoradu, uwidział przejechanego hopa, streknął go w raju na zadni zips, przykrymplował sznurą i wartko pojechał do najbliższego lazaretu. Bercika wzięli na operacyjny zol, trwało tak można ze 3-4 godziny, wylazuje doktor, ufifrany jak masoż, a nabzdęgolony ku temu hobby kopacka. Zakurzył się cygareta i godo. O, miał Karlus pierunowy mazek. Będzie żół. Ojgień z pnioków.